Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Ghaqbaq jaer-awr yatanq puq taef-a. Taqnoeq shaq cawqdeuq-or, aqdui nae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur jawrluf mae. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, ghaqbaq-awr nae nawr tsofdzae-ir. Aqdui-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur siq lafyaq khoertav yoerle ghaq mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq keuvle tawrler khawf, cawqdeuq-or, ngar nawq-aer daef nya. Shaqzanq guvgar lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awr, nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Nuisar zaqlanr kur-aq Yeqsur pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir maernmr deuq khawr-eu, aqkaq tsawrjeuq pyeuf-eu yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Yawqnan navluf narhaq luf-eu, yawqghaq navluf-eu khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq yanya taef-a. Miqyaer-aq, aqyawf-anr ghoe-eu aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif-eu maqngaer-a. Yawqnan navluf yawfjir lafkhoer maqaer, tsaqler joerler ghoernya gaqnya ni, nuisar of-eu jeq jawrshar ya-eu jeq bi keuvle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer maeq nya. Narhaq sher. Tsawrhaqzaq jamaw mawnya khawf, yawmuiq yawdoer jeq janrcaev-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf-anr jav-eu mae. Nuisar maqghov jawrsar maqya-eu yawqjir nymrjir-anr, jaqbyawq dawrbyawq-eu navmaqtser ciqcurni ghae-eu yawshaq yawzanq yaf-eu nymrjir-anr, khawqtanq puiv-awr jaq-eu byawdzae yadzae mae. Tsawrganr anr-eu zaqkhav-aq, daq ga-eu aqli navmaqtser tawqdzae mae. Jeqbir khawf tiqpav ya-eu yawduq baw mae. Shuir khawr-eu pyur muiq maqmuiq-eu miqdzaq nae lawqhaw nar, siqlar-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-euq nuima-anr lawqhaw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdzawq argan yawkhav jeq mrmr-aer jawrgar tanqpuq ler-eu ghaq, khaqkhmr-eu aqma zaq binyaef byovgeuf-awr, shaqshaq-aer jawrgar tanqpuq ler-eu navmaqtser doer-awr dof-eu mae. Yawmuiq jeq-anr yawdoer janrkhof naeq-eu deuq-euq yawfjir lafkhoer-aq, yawhaiq jeq keuvle-eu maqcaevler-a. Yarkhaq maeqdzaq irtsanr daqpav ghae-eu lof-aer dur-eu mirnae, navngae nae yadaef coeq-eu mae. Aqdzawq argan gan-eu aqli deuq-aq, yawqha-euq aqda-anr shaqzanq lavnaq-eu mae. Aqdzawq argan-euq aqda-aq, nuisar maqov-a. Nuima shar-eu jeq javghaq ghaqma pyeuf mae. Nuima cawv-eu jeq purnmq guiyir-eu nargawr mae laer, dawqdaq sanqbof lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, cawqcawq ghoer yif-eu garkawv mae. Aqdui aqjox-aer cawqcawq-awr ya cawq ghoer ya cawq yif ta laer dzawgeuf ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq yawmuiq povmawr-eu-aq, pyurshuir pov gar dur mae. Povmawr-eu shaq-eu taef-aer maqngeur-eu byov-ir-eu khawf yawawq mae. Tsawrhaq nyiq ghaq gmq nar, tiq ghaq taef navmaqtser gardanr coeqdzaeq mae. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq mr nar, gar myaqdzaeq mae. Tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir nar, shaqdui dui mae. Aqjeq mirnae aernar, gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-eu mirnae shaqdzaeq mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq aqjox-aer cawq ghoer yif nya ta. Cawq cawq ghoer yif ni aqjox-aer yajanr ta laer aer-eu garkawv heu nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, cawq aqjox-aer cawq ghoer yif nya ta laer aer-eu cawq smr jeq jawr mae. Tiqjeq-aq, cawq tiq ghaq nar, tiqjeqpaq baqdanae tiqkhaer khaeq taef-aer cawq-awr ghawq-ir-eu mae. Ghawqmya ghaq khawf tiqkawv mae. Tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr, tiqjeqpaq mrtaq ghaq-awr ghawq-ir nar, maqpar yajoer-a. Maqngeur nar, ghawqmyanr ghae-awr nae tiqpov nav taef-aer yamawr-eu mae. Heu-aq, cawq yawbae-euq jeq mae. Cawq nyiq jeq tiqjeq-aq, cawq tiq ghaq nar, tiqkhaeq tiq yamq taef-aer ya cawq taf-eu taefmae. Cawq tiqpav na deuq-aq, tiqkhaeq tiq yamq khoer-aq, bala nyiq siq smr siq, maqngeur nar nyiq khof smr khof laq laer taef-aer cawq-awr, tiqjeq nav mrtaq sartaq daeftaf jawrtaf ngae cawq-awr, tiq ghaq tiqpaw yacan-eu mae. Cawq smr jeq tiqjeq-aq, cawq tiq ghaq nar, maqshir tiqyir maqghawq maqghaer ni cawq-eu gharduq mae. Tiq ghaq nar, maqshir tiqyir cawq ma, cawq ghoer yif ma laer laejae-eu mae. Tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq yawghoer naeq-aer cawqcawq-eu maqaer, gar mrcawq deuq naeq-aer cawqcawq-eu maqaer, Miqyaer-euq gar mr yaq deuq naeq-aer cawqcawq-eu maqaer, Kalizaq armur naeq-aer cawqcawq-eu maqaer, cawqcawq-eu heumyavni jawrgar nae poeqdzaeq dzaeq-eu-aq, miqshawr yoyaq taf-aer poeqdzaeq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, cawqcawq-eu smr jeq tiqjeq mae. Cawq poeqdzaeq-eu ghaq noeqtaq-awq. Aqsurghaq-a, miqshawr yoyaq yawkaq mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 10, 12 lafkhoer hawsher. Aqjeq laer aertaq, tiq ghaq coq-ir nar, tiq ghaq gheu tur naeq nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq taef-aer jawr-eu coq-ir ngae, aqsurghaq gheu tur naeq nmr. Gheu tur naeq-eu ghaq maqjawr-eu mirnae shaqdui dui taef-a. Yawgav gav ngae nyiq ghaq tiqkawv lof-aer yuf nar-aq, yanlmr mae. Aerkhawf, yawqha tiq ghaq taef nar-aq, aqjox-aer lavlmr nya nmr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqgar ir-eu lar-eu maqkaq, tiq ghaq taef-aer can nar, aqcawq tsawr uq nga laer novlar-eu uqtaf, guvkhar khawf ya-eu mae. Aerkhawf, nyiq ghaq-aer cawq baw-awr can nar, yawbyawq mae. Tiqjeq-anr-iq guvkhar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoer yif-eu garkawv nyiq jeq tiqjeq, cawqcawq ghoer yif ni-aq, aqjox-aer yajanr ta laer aer-eu mae. Heugar kof jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, lafcaf maqpuir, lafpar maqghawq, nuima nuiyif ya'anr mae. Miqyaq yoyaq yawkaq ngar dzaeq shir-awr shirghawq-eu maqngeur nar, tiqjeq nae-iq maqya bif lar ghawq-a. Aqkaqyaq-euq dawqdaq heulof-aer tiqdawq jav mae tawr. Gar of pawqpir pawqpov, arnyaf nyiq ghaq maqshir maqpov. Gartav pawqpir pawqbawq, arnyaf nyiq ghaq maqshir maqghawq laer, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqkawq jav mae. Aqdui Aqkaqyaq-euq dawqkawq jav-eu lof-aer maqpov maqpar lar-eu nuigaq nae yagaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq ghoer yif ni aqjox-aer yajanr ta laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq, maqbyaer ni yawmuiq-aer dawq ngaeq dawqtmr mr-eu yajav mae. Ghaqler ni taef-aer maqtov, ghawq-eu taef-aer maqpyawq, ghoejir maq laer taef-aer maqaer ni, ghanrcae joer nya nar, joerni ghoe-eu gaq-euq lafkhoer dawrcoeni yangaeq yatmr-eu mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aqdui ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr dawq taef-aer ngaeqkar-eu. Khoerlof-aer ngaeq nar, Kali-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar taef-a. Aqyawf-aq, Kalizaq-euq uqduq mae. Ghawrmawr-aq, uqduq khoershiq-anr tsofluf-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer yiflar luf mae. Ghawrmawr khoer-aq, yoeqtsuif yawqtsuif navluf baqdanae, tiqsaer tirsaer-anr tsoftsaf luf-awr, arsaer yawqsaer navluf yawqha gar yawqha mr-eu mirnae, ghawrmawr mawrlan huiqlar luf mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, cawq yawshuif ya cawq ghoer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, maqngaer lerni noeqmawr-eu jeq tiqkawv lof-aer yamr dov-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, tiqkawv lof-aer jawr-awr, artiv gorlar-eu jeq yabi jav-eu mae. Kof jeq tiqjeq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr laqkhaq ya lavcaer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawqcawq-eu-aq maqawq-a. Cawqcawq ghoer-eu shaq-eu navmaqtser cawq if-eu ghaq par shaqjaeq mae. Shaqjaeq-eu lof-aer cawqcawq ghoer if-eu jeq-aq, muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-euq cawqcawq ghoer-eu garkawv armyav jeq jav ta. Garkawv yawhuiq nyiq jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, cawq aqjox-aer ya cawq if nya ta laer narhaq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, cawq yawmuiq-aer cawq ghoer if nyani aqjox-aer yajanr ta laer narhaq-eu mae. Cawq aqjox-aer cawq ghoer if nya ta laer aer-eu cawq-aq, smr jeq jawr mae. Tiqjeq-aq, cawq yawmuiq-eu cawq, cawq ghoer taq-euq khawf, cawq nyiq ghaq yawkaq maqaer, aqcawq baqdanae maqaer, garkawv lavdov-awr yawghoer-eu cawq laer maqshar noeq ni, ardzaeq ngaeqdzeur aerdzeur-awr nae ghawq-ir nya mae. Aerkhawf, tiqpav na deuq-aq, cawq ghoer taq-euq khawf, tiqkhaeq ghawq-ir-eu garnae tiqjawr-iq maqpar yamawr dzoer ni ghawq-ir byov shaw-euq mae. Cawq tiqpav na deuq-aq, bala nyiq shiq lor, smr shiq lor laer taef-aer cawq ghoer-awr ghawq-ir nar, maqpar yamawr dzoer, maqpar ya cawq taf ni ghawq-ir shaw-eu mae. Cawq tiqpav na deuq-aq, nyiq khof lor, maqngeur nar smr khof lor laer taef-aer cawqcawq ghoer-awr, maqghawq-ir-aer maqghae nya-eu mirnae, yaghawq yaghae-ir-awr, aqmyanluf yawqha nae cawq ghoer taq-euq, cawq if taq-euq cawq-anr tiqgar jawr-eu lof-aer noeqmawr-awr, noeqkeuv noeqkeuv-aer dawqcaf bif-eu mae. Heu-aq, cawqcawq yiftaq-eu cawq pyeuf-eu mae. Cawq tiqpav na deuq-aq, ya cawq ghoer-euq taf nar-aq, maqshir tiqyir maqghawq maqghae ni cawq ma laer noeqcaev-awr cawqcawq-eu mae. Teulof-aer cawq-eu cawq-aq, yawqha-euq cawq-anr tiqjeqpaq taeqlar carlar-eu khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer gaq-eu mae. Yeqsur khawf, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu lof-aer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaqnaeq laf-eu jeq-aq, aqyawf-euq ghawrmawr cawv-ir ngae keuvni gaqnaeq laf-eu mae. Yeqsur aqdui-anr gaqnaeq laf-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq buq-ir law-ir nyalar-awr, laqkhaq caerdaev-euq maqbaw, nuisar ghofdaev-euq maqbaw, shir-eu nar-eu maqbaw-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir, saflar zir yadaef-eu jeq, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf ya-eu mae. Teubaqda nae, nymq-mr aqdui daefluf-eu heu, yawqngaef-aer maqdaef cawv ni, yawqngaef-aer tsawrmawq daefmawf-awr, zir maqdaef jir, saflar yadaef-eu zir yani, nymq-mr nae Yeqsur-anr ghoe-awr, cawq yawmuiq-aer cawq ghoer yif-awr, nuijan pi taq-awr yawdaef daef-awq. Nawr nuijan pi-awr daef nar, daef-eu daefmanr canr, mawq-eu mawqmanr canr, shir-eu shirmanr canr-eu mae. Teumirnae, nawr shir khawf Yeqsur-anr jan-eu baqdanae jirjeuq baw mae. Nawq nae ya-euq jirjeuq-aq, mqmaq maqbyav yazir nuisar-euq jawrshar ya-eu maqshir maqnar, maqgawr maqmawq-ir ni yadaef yajawr-eu jirjeuq ya-eu mae. Teubaqda nae nawr yawdaef daef-eu yawf ngaef-aer taq daef cawv. Yeqsur-anr cawq yawmuiq-aer cawq ghoer yif-awr, jan-eu nuijan pi taq-awr jawr-awq. Nawr Yeqsur-anr cawq yawmuiq-aer cawq ghoer yif ni aqjox-aer yajanr nmr laer aer nar, lafcaf maqpuir lafpar maqghawq-eu nuima ya'anr mae. Miqzaq yoyaq yawkaq shir ngae keuvni maqghawq maqghae ni gaq-eu nuima piluf-eu lof-aer, Yeqsur-anr tafler dzoerler ghaq-eu tsawrhaq shir ngae keuvni nuijan picaev taq-awr nae, Yeqsur-aq, ngaq-euq Sanqpaq ma. Ngaq-euq saflar aqkar kar zir yawshuif yadaef-eu zir lafkhoer ngaq-anr sheuqkeuv naeqlaf-eu ghaq aqyawf mae. Teu-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr damq naeqlaf-awr lawrdan naeqlaf-euq mae. Aqyawf baqdanae heudeuq dawqtawvluf ngar yama laer nuicaev yapi mae. Teubaqda nae Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq daefmanr canr-awr shir khawf shirmanr canr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu baqdanae shir-eu mirkhanq-anr ya ur-ir-eu pafkuv daqoq siqbur lanma-anr buq-ir law-ir shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr naqkawq lawrbaq-anr caevler mawf nar, aqjox-aer yajanr-awr caevler nya nmr. Aqcawq-euq lawq-anr yaghoe mae. Teugar dur mae. Aqdui siqbur lanma-anr buq-ir mawf nar, iqbax-euq pafkuv-anr nae dovle mawf nar, Yeqsur-anr yaghoe yajan mae. Teumirnae Yeqsur naeq-aer cawqcawq-ir-awr shir ngae keuvni nuicaev pi taq-awq. Lurta lof-aer nuicaev bi-awq. Lurta sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16, 17 lafkhoer, Lurta heulof-aer aer-eu mae. Aqma-or, ngaq-anr maqbi ghof-ir naeqlaf ni, nawq naeq-aer bilar caw naeqlaf-awq. Nawr khar ir gar ngar ir ma. Nawr kharjawr gar ngar jawr ma. Nawq-euq tsawrjeuq tsawrca ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeufluf-ur. Nawr khar shir gar ngar khawf khoergar shir-ir ma. Aqcawq ngaq-anr duqpanq naeqlaf luf-ur. Shir-awr shirghawq-eu jeq baqdanae maqngeurni, ngar nawq-anr ghawq-ir nar, Sanqpaq Miqyaer-euq khaeq-eu khav-eu khavdui dui-eu jeq ngaq-euq khoertav keuvle luf-ur laer, aqyawf-euq aqma Nawrmi-anr aernaeq-eu mae. Nawrmi-aq, aqyawf-euq aqtsu pyeuf-eu Lurta, aqyawf-euq maeqnan caw tae le-awr, shaqkhawf sarkhawf shir ngae keuvni ngaq naeq-aer jawr ma laer noeqcaev ghaq-eu nga laer yasiq ngae, tiqjeq-iq maqpar aerni, aqyawfnyaf mayaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghof-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv teu-aq, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer sanqpaq tiq ghaq-iq maqjawr le dan-euq aryamq-anr, maef-eu shuf-eu jeq keuvle-awr, yashaq yazanq luf ngae, Baeqlaeqhaeq meuq-anr jawr-eu aqlir maqlaer hawr-eu Nawrmi aqnyaf dzerzaq, aqli nyiq li jawr-eu mae. Aqyuif ghaq Maqhaqloq, aqnyir ghaq Cirlanq laer kur-eu mae. Maef-eu shuf-eu jeq yadaq-eu baqdanae, aqlir maqlaer hawr-eu Nawrmi aqnyaf dzerzaq, aqnyaf maernmr sheuq-awr Mawrbav mirkhanq-anr caevjawr ir-euq mae. Aqnyaf maernmr khoergar jawr-eu Mawrbav ma sheuqdanq dzaq-eu mae. Aqda ghaq ghawqmyanr maqghae-aer shir-euq mae. Aqyawf paeqyaq Mawrbav mirkhanq-anr jawr-eu 10 khof aerghaqni khawvlar ngae, Maqhaqloq hawr-eu Cirlanq aqnyaf maernmr khawf shir-awr, aqnyaf nmr-euq miqzaq hawr-eu aqma laer dzer lar-euq mae. Aqda khawf shir, aqli nyiq li luf shir-euq mirnae, smq ma yaq luf miqcoeq miqma pyeuflar-euq mae. Teumirnae, Nawrmi aqyawf-euq aqtsu nyiq ghaq-anr luf aernaeq-eu, Yawqha-euq aqda aqma jawrgar ghof-ir-awr, yanr yawshuif par shar-ir-awq. Ngar-aq, yawqha-euq mirkhanq-anr yawqha-euq aqyuif aqnyir jawrgar ghofler ma. Nawnyaf ngaq-euq maeqnan maqya caw tae lar-a laer aernaeq-awr, aqyawf-euq aqtsu nyiq ghaq-anr luf maeqcur cur naeq ngae, aqtsu nyiq ghaq luf ngoer saef-eu mae. Aerkhawf, Lurta-euq aqyuif Awrpaq ghaq Nawrmi-anr maeqcur cur naeq-awr, yawqha-euq aqda aqma jawrgar ghof-ir-eu mae. Lurta ghaq nar, daef khawf shir khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq aqma, boermiq aqma ghaq-anr maqbyaerdzae laer daef khawf shir khawf, aqyawf khar ir khar lar gar ircaw ma laer noeqcaev taq-euq mae. Khoermirnae, aqnyaf maqyaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Nawrmi-euq aqyuif aqnyir jawrgar ghoflar-awr, ghofjawr lar-awr, Lurta Nawrmi-euq aqyuif aqnyir-anr danqdzaq ir-awr, Nawrmi yirjir ngae keuvni yawmuiq-aer cu naeq-eu mae. Lurta-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq tsawrmyanr dov-eu aqpoeq aqpiq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Lurta-aq, Nawrmi-euq aqyuif aqnyir Bawryav-anr danqdzaq ir-awr, aqli tiq li ciq-awr, Awrbaev laer myanrnaeq-eu mae. Awrbaev yaq Yeqsaer mae. Yeqsaer-euq yaq sanqpaq Daqbir mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Daqbir-euq ca-anr nae daefle-euq mae. Uqshoe yagaq laf-eu deuq noeqtaq ma laq? Yawqha-anr aq jov-aer taf nya. Ngar ghae Lurta lof-aer muiq-eu aqtsu tiq ghaq mir-a laq? Lurta aqyawf-euq boermiq aqma-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu lof-aer, ngar ghae daef ma laer noeqmawr luf ma laq? Lurta yawmuiq-eu aqtsu tiq ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqyuif aqnyir Kalizaq-euq aqma yawqghaq navluf yawmuiq-eu aqma pyeuf-awr, yawqha-euq nymrjir-anr maqaer, Kalizaq armur-anr maqaer, cawba-eu muiq-eu aqma pyeuflar-awq de. Mirtsaq heusiq duidui-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuqlarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, ngamaf jeq-anr yatanq puq khawf-ir. Sanqpaq Yeqsur keuka maf-anr iryawq maeqhu ir-awq. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, cawqjeq lavduq gar yamr ngae, aqyawf cawq piq laf taef-a. Mirtsaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir. Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-euq gharduq guir yadeuv mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuqnar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yurler-eu shuiqteuv mae. Yeqsur aer-eu, Yeqsur keukanr baf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq tiqjeq shawq-iq nga, bawzaq aqdir ngaq shaq ghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov tiq shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv tiq shawq mae. Kuijeq shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivtiq shawq-iq nga, yamawf yawnyoer maqjav ni, Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov tiq shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv tiq shawq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.